Пирӗн тӑрӑхри тата юнашар регионти ҫамрӑк конструкторсем ҫак кунсенче пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗпе паллашрӗҫ. Робот техникин ӑмӑртӑвӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи машиностроени факультетӗнче иртрӗ. Машинӑн ҫак авкаланчӑк ҫул ҫинчен тухса кайма юрамасть. Ӑна пӗр йӑнӑшсӑр тухас тесен машинӑсене ятарлӑ датчиксем вырнаҫтармалла. Даниил Ирепов Шупашкара Мари Республикинчен килнӗ. Хӑйӗн тимӗр тусне никама та шанса памасть вӑл. Арҫын ача темиҫе уйӑх каялла ҫеҫ роботсемпе паллашнӑ пулин те унӑн ҫитӗнӗвӗсем курӑмлӑ. Эпӗ роботсене тума пуҫларӑм сентябрь уйӑхӗнче. Пӗрремӗш йывӑр туйӑнатчӗ. Ну, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑнӑхса пытӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Ҫитӗнсен инженер пуласшӑн. Ку роботсем малалла е каялла куҫма та, тӗрлӗ хусканусем тума та пултараҫҫӗ. Хуҫисем вӗсемпе телефон е компьютер урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Малтанах ҫамрӑк конструкторсем робот корпусне пуҫтараҫҫӗ, унтан робота пӑхӑнтармалли ятарлӑ программа ҫыраҫҫӗ. Вӗсене пӗрле ҫыхӑнтарсан хӑй тӗллӗн ӗҫлекен роботсем ҫуралаҫҫӗ те. Республика ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ хастарсем малашне Раҫҫей шайӗнче иртекен олимпиадӑна хутшӑнӗҫ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек пӗчӗкренех ачасене техникӑпа туслаштарсан инженери пуласлӑхӗ пысӑк пулӗ.